سائر الأمم، وهدانا بسيد الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Sadhâjâ para kiai, para asatidz, guru ngajhi, sè beliau dan sangat amoljâ'aghi para ca-kanca jamaah sholawat. Dâlem rangka terros nyekkènè abâ' dâ' remma bâ'-abâ'ân panèka sè lebur asholawat. Ghâllu. Dhina lebur asholawat, moghâ-moghâ èrejhekkèna lebur dâ' ka sè èsholawati. Moghâ-moghâ èparèngaghina bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sholawat nariyah panèka tarètan èpajhâlân. Bân sadhâjâna sholawat nèka bhâghus. Anapa sè èpèlè ma' sholawat nariyah sè èpajhâlân sareng para ru-ghuru? Pertama, pajhât sholawat nariyah panèka bâdâ bitongan tertentu, bisa èkadhibi'in, bisa èkembulin. Nomor dua, pajhât sholawat nariyah panèka tarètan molaè lambâ' dâri ru-ghuru pajhât. Èsoro kembulin 4444. Neng bitongan panèka tarètan jhâ' teng-ènteng bâ'-abâ'ân. Kunci langghâr nèka kan bâdâ rènggi'in. Mon èpamokka' kunci langghâr sè laèn, ta' kèra bukka'. Mèlana para ru-ghuru nèka tarètan sè pakon padâ bânnya' bitonganna sholawat nariyah nèka, molaè dâri 3, 7, 11, 33, 23, kabbhi bâdâ bitonganna. Kèng sè pakon padâ sareng para ru-ghuru nèka tarètan 11 lastarèna sholat, 41 saarè samalem pertama, dhilâ terros ngamallaghi, lancar, ongghâ'aghi ka 100, 100 lancar saarè samalem, ongghâ'aghi 313, 313 lancar saarè samalem, 4444 samènggu dâri masih atama. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ sala sèttong sahabat. Dhâ' nèka sholawat nariyah nèka tarètan bânnè sakadâr rutinan. Tetapi bagaimana sholawat nariyah nèka dhâddhiyâ mal-amalan pamongkassa kaulâ bân panjhennengngan mènta ka Allah lèbât Kanjeng Nabi. Èpadhâddhiyâ sanjhâta pamongkassa bâ'-abâ'ân mator ka Allah lèbât Kanjeng Nabi. Napa ra? Sè akadhi sè èkadhâbu Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab nèka tarètan hafal Al-Qur'an. Mala di antara enam sahabat Kanjeng Nabi sè hafal Qur'an, nèka sè palèng bhâghus nèka kaduwâ, Ubay bin Ka'ab bân Abdullah ibnu Mas'ud. La Ubay bin Ka'ab nèka mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, abdhina saparapat dâri bâkto abdhina, omor abdhina èghuna'aghi asholawat ka ajunan." Nèka sahabat, pon. Patènggi'i pangkaddhâ wali, pagghun bâdâ è bâbâna para sahabat. Sapolo mèghi' Syekh Abdul Qadir, pagghun atèngghiyân sahabat pangkaddhâ. Pangkat Syekh Abdul Qadir tèngghi, èngghi. Kèng mon èbhândhing bân para sahabat, bahkan palèng mabâna pangkat para sahabat, ta' mabi' para auliya. Lah nèka Sayyidina Ubay bin Ka'ab tarètan Mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, abdhina maosa sholawat, asholawat ka ajunan saparapat dhâri omor abdhina. Kadhi ponapa, Kanjeng Nabi?" Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Bhâghus jârèya, Ubay. Kèng mon ètambâi lebbi bhâghus." Jhâ' rèngan sahabat andi' selera tèngghi. Amon saka'dinto Kanjeng Nabi, saparo dhâri omor abdhina èghuna'aghi kaangghuy asholawat ka ajunan. Kadhi ponapa, Kanjeng Nabi? Bhâghus jârèya. Kèng mon ètambâi lebbi bhâghus. Saparo. Kèng mon ètambâi ghi' lebbi bhâghus. Nah, èyogâ'aghi bân Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Mon saka'dinto Kanjeng Nabi, 2/3 dhâri omor abdhina, bâkto abdhina èghuna'aghi asholawat ka ajunan. Kadhi ponapa, Kanjeng Nabi? Bhâghus jârèya. Kèng mon ètambâi lebbi bhâghus. Amon saka'dinto Kanjeng Nabi, seluruh du'a abdhina, seluruh bâkto abdhina èghuna'aghi kaangghuy asholawat ka ajunan. Kadhi ponapa manabi saka'dinto Kanjeng Nabi? Nèka pas laèn jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Idzan takfi hammak wa yughfar dzambak." Amon nga' jârèya bâ'ân Ubay, sadhâjâ pangaterrona bâ'ân, sadhâjâ cita-citana bâ'ân, sadhâjâ kasossa'anna bâ'ân, sadhâjâ kabhutowanna bâ'ân bhâkal ètangghung, èjhâmin, ècokobhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sossa napa bhâi, tarètan? Bhuto napa bhâi? Terro napa bhâi? Ècokobhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yughfar dzambak, bân dhusa-dhusana bâ'ân èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâllu, na, ghâllu. Ta' maca istighfar, mon maca sholawat, Kanjeng Nabi sè mènta'aghi sapora ka Pangèran. Pertanyaannya, kemma mandhi ghulâ bân panjhennengngan mènta sapora ka Pangèran, bân Kanjeng Nabi sè mènta'aghi sapora? Mala ghulâ pernah ètokanè bân Kè Sufyan, ghulâ kaonjhângan. Nga' tengnga'na acara ètelpon bân sopir Kè Sufyan. Sè tuan rumah nyanyi, marè sholawat nariyah ghi' mènta sarowa. Dhâng saèngghâna dhâng ghulâ lambat, èdhikan Kè Sufyan lambat. Bân ma' teko abit, Cong. Ya Allah, engko'. Tuan rumah mènta sholawat nariyah, ghi' mènta sarowa polè. Abbah. Mon la maca sholawat, ma' ghi' mènta sarowa. Kemma mandhi du'ana bâ'ân ètèmbhâng du'ana Kanjeng Nabi? Dhu palang can sè kaulâ. Sala la èsoro asarowa, èsoro asholawat, ghi' èdukanè bân Kè Sufyan. Sè tuan rumah nyanyi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, napa artèna, tarètan? Kanjeng Nabi nèka, tarètan, adalah menjadi semua solusi kabhutowanna odi' kaulâ bân panjhennengngan è dhunnya sampè' ka akhèrat. Ngettop sholawat Kanjeng Nabi sadhâjâna èparèngaghi bân Kanjeng Nabi. Allah sè aparèng, Ustaz. Idzan takfi hammak wa yughfar dzambak. Mèlana, tarètan, para kèyaè. Terus terang, tarètan, ghulâ jhâ' coma sakadhâr antar ka pangajiân nga' nèka, tarètan, è sèttong bânnya'. Ta' kakorangan. Anapa? Terro dâ'-padâ ngartè. Dâ' remma cita-citana ru-ghuru majhâlân sholawat. Bânnè sakadhâr rutinan. Tetapi dâ' remma sholawat nariyah panèka, tarètan, dhâddhiyâ sarana kendaraanna kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy mokka' rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèbât sè laèn la nyatorè. Ta' napa, ta'. Kèng lân-jhâlân sè palèng dhâmbang tadâ' lèbât sholawat, lebbi dhâmbang lèbât asholawat. Ma' pas sholawat nariyah ra, lalampan dâri ru-ghuru. Pas ètèngghu dâri ma'nana dhibi', tarètan. Ètèngghu dâri ma'nana dhibi', tanhallu bihil uqad. Tabukka' sabâb Kanjeng Nabi, engko' du sadhâjâna karuwettan. Sadhâjâna kabuntowan, sadhâjâna kasalbudhân. Bâ'-abâ'ân ta' dhuli lango atohan ka Allah. Maksodda, abhâjâng ghi' terpaksa. Conto, conto, enga' kaulâ. Ghulâ abhâjâng. Ma' abhâjâng, bân ra. Polana kadhung èkoca'è lora, polana kadhung èkoca'è kèyaè. Sè ustad abhâjâng, kadhung èkoca'è ustad. Bânnè kèng polana senneng papakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng polana senneng è dâlem solat. Conto nèka. Lèbât asholawat, dâ' remma abhâjâng panèka tarètan sè lebura abâ'. Bahkan, mon enga' Kanjeng Nabi, enga' ru-ghuru nèka tarètan. Wuh, ghulâ serrèng mator, ghulâ insyaallah lambâ' sè hadir ka kantor pertama. Mator dâ' remma Kè Seppo Genggong sè asolat. Kè Seppo Genggong, alèng nèka ta' bisa, tentu. Kèng dhila Allahu Akbar, manjheng yocol Allahu Akbar. Pas cekka' manjheng Kè Seppo Genggong. Aruku' normal. I'tidal, asojud. Tapè dhila, "Assalamualaikum, assalamualaikum," dhuli tampana è budi robbhu polè. Salat menjadi kesehatan, salat menjadi energi ka beliau. Uqdatut tauhid. Salbut abâ' Pangèran ka Allah ta' dhâddhi jhejjher. Nèka moga-moga èbukka'an neng paghâlâ kita semua. Uqdatul iqtisadiyah, rota ekonomi. Èkadhâbu bân Kanjeng Nabi, "Idzan takfi hammak." Mon ngabbhiyâghi asholawat bân sadhâjâ kabhutowanna, kasossa'anna, jhât-hajhâtna, ècokobhi, ètangghung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana tarètan, rutinan panèka tarètan, kita paongghuwân èpo'-compo' ngamallaghi èngghi. Mala mon Hadratus Syekh Las'ad nèka tarètan neliti. Orèng-orèng sè ahli sholawat, ta' kodhu kèyaè nèka. Tekka' masyarakat biyasa. Sè ongghuwân, maddhâng asholawat. Oh, in. Ta' pernah budhu. Bahkan ka kaluwargana na' potona èpamolja bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana tarètan, kaulâ bân panjhennengngan asholawat sanajjhân sambil bu-tabbhuwân enga' hadrah panèka, jhâ' niyat bu-tabbhuwânna, niyat asholawat. Karna sholawat la dâ' remma bhâi pagghun bâdâ ghânjhârânna. Sanajjhân ta' oso', ra, sanajjhân ta' oso', Kèyaè, sanajjhân ta' oso'. Mastè bâdâ ghânjhârân. Kèng asholawat panèka tarètan ta' nyarèya ghânjhârân, ta' nyarèya fadilah. Anapa? Karna ghânjhârân bân fadilah mastè èparèngaghi bi' Allah dâ' ka orèng sè asholawat. Tapè kaulâ bân panjhennengngan asholawat, can sè ator ghellâ', terro sajân ongghuwân apangèran ka Allah, terro sajân ongghuwân ka Kanjeng Nabi, senneng ka Allah, tako' ka Allah, senneng ka Kanjeng Nabi, tako' ka Kanjeng Nabi, terro bersèya, terro sekkena iman, terro bersèya atè dâri sembon, cerrè' bân sacem-macemma, terro husnul khotimah. Lha, coma, tarètan, orèng mon terro dhuliyâ kennal ka Kanjeng Nabi, sholawat nèka sabung ma'nana. Abdhina Pangèran terro sampèyan sekken ka ajunan, terro sajân sekken ka Kanjeng Nabi, terro bersèya atè, terro salamet dhunnya akhèrat, terro husnul khotimah, ghâmpang tekka hajat, Al-Fatihah. Marè Fatihah, Allahumma sholli, sambung pas ma'nana ghânèka. Kan orèng mon sè asholawat, asabung ka ma'nana, bân asholawat, sabung ka ma'nana. Ta' kèra abit dhâbuna para ru-ghuru nèka, tarètan, bhâkal tao ka Kanjeng Nabi. Orèng mon dhina tao ka Kanjeng Nabi, ongghâ sabânnè bhâkal cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga rejekkèna kita semua. Amin. Amin. Allahumma. Dhâddhi, sholawat nèka, tarètan, bânnè sakadhâr rutinan. Dâ' remma dhâddhi amaliyana kaulâ bân panjhennengngan setiap hari. Akadhi sè èkadhâbu Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ubay. Oh, sahabat, tarètan. Sala sahabat ghi' apal Qur'an. Kaulâ bân sampèyan sala ta' sahabat. Rèng Bungkalatan. Ashalawat ghi'. Moga-moga ètolongna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Artèna napa, tarètan? Dâlem majhâlân shalawat nariyah nèka, para ru-ghuru andi' cita-cita besar kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan. Bânnè sakadhâr rutinan. Mala mon dhâbuna Hadratus Syekh Maimun Zubair panèka, tarètan, neng akhir zaman enga' satèya rèya, afdhalu dzikri as-shalah ala nabi. Bânnè la ilaha illallah, bânnè. As-shalah ala nabi. Anapa? Karena mon asholawat kaulâ bân panjhennengngan secara ongghuwân, maka bhâkal dâpa'a ka la ilaha illallah. Èaterraghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La fungsina Kanjeng Nabi, tèngghina pangkatta Kanjeng Nabi, sajân èpapaddhâng lèbât sholawat, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan sajân paddhâng ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Sajân tao pasèra Kanjeng Nabi. Bân dâ' remma pangkatta Kanjeng Nabi èghuna'aghina bân kita. Kita andi' patèngghi, andi' patarètan dhâddhi kalèbun èngghi, kapala dhisa èngghi. Bahkan bupati èngghi. Dhâng-kadhâng abâ' bangga. Padahal jabatanna coma 5 taon, 10 taon. Bân sangat terbatas ghânèka. Mon patèngghi Bangsring kanto ta' bisa berkuasa neng Kalipuro. Tapè mon pangkatta Kanjeng Nabi, tarètan, di mana pun berada, kapan pun saja, bisa èghuna'aghi bân bâ'-abâ', tarètan. Samangkèn, ghu'-lagghu' è kobhurân. Bahkan bâdâ kadhâbu dâri Habib Alwi, mon kita bungkuwân asholawat, serrèng asholawat, bânnya' asholawat, maka sholawat bhâkal dhâddhiyâ malaèkat sè bhâkal ngancaè kaulâ bân panjhennengngan neng alam barzakh è kobhurân. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri terrona para ru-ghuru panèka, tarètan, ngontak pangkatta Kanjeng Nabi, ma'lè èghuna'aghi bân kita, difungsikan bân kita sebagaimana kaulâ bân panjhennengngan andi' kennalan Pak Kepala Desa, andi' kennalan Bupati, èghuna'aghi jabatanna. Sholawat nariyah panèka, tarètan, mabâdâ acara. Bulân 7 tangghâl 19, 2026 è Sidoarjo. Nèka sè mabâdâ jamaah sholawat nariyah. Jamaah sholawat nariyah kanto hadir, ghi? Ca'na ongkossa 200, kèng lebbi ghânèka. Sèya, kebbo, èkabelli beddhâ'. Nèka kapentingan na' poto kita, kita. Ngakholna masayikh Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ngakholna masayikh sholawat nariyah, bân jhughân bersama 100.000 jamaah sholawat è Sidoarjo. Situbondo, alhamdulillah, sè terdata samangkèn sè 27.000, pon. Sumenep, insyaallah, 10.000. Taon neng Banyuwangi nèka. Bâ'â berjuang mensyiarkan sholawat nariyah di seluruh Indonesia. Terus terang, Indonesia ghi' kala, tarètan, ka Brunei. Mangkana Brunei nèka soghi. Kekayaan alam tadâ' ngèco'. Mon Indonesia cè' bânnya' tèkos. Dâ' remma, Kèyaè, malè tadâ' tèkos. Torè sholawat. Kanjeng Nabi ma'lè mabârâs orèng. Kanjeng Nabi ma'lè nebbheng jhâlânna tèkos ghânèka. Ma'lè dana pemerintah ongghu-ongghu kaangghuy fasilitas masyarakat Indonesia. Amin, Allahumma. Amin. Jhâ' rèng sè bâdâ sè ngèco' 1000 triliun. Aduh, jhâ' sè ghulâ. 300 triliun. Buh. Èsabâ' kanto, 300 triliun nèka. Atosan èbu, possa' nèka. Ta' cokop kennengnganna, ta'. Èkèco' bân kos-tèkos ghânèka. Napa kita kodhu ademo ka Jakarta? Ta' osa. Ademo ka Kanjeng Nabi, ma'lè Kanjeng Nabi sè mateppa'. Bâ' bisa, bisa ghâllu. Napa polè urusan dhunnya? Urusan akhèrat Kanjeng Nabi ngabi. Lha mèlana tarètan, kita nèka paongghuwân asholawat, sampè' sholawat kita panèka tarètan bisa mabârâs mateppa' rohanina kaulâ bân panjhennengngan akadhi sè èkadhâbu Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ubay bin Ka'ab panèka tarètan. Jhughân bâdâ dhâbuna para ulama, "Al-iktsar bis sholawat yaqumu maqama syekh al-murabbir ruh." Sapa-sapa orèng sè mabânnya' maos sholawat, maka Kanjeng Nabi sè ngurusna odi'na orèng jârèya. Wah, mon èurusi Kanjeng Nabi, tarètan, mastè salamet, pon. Mastè jhâjhâ, mastè molja. È kammara, è dhunnya sampè' ka akhèrat. Mèlana Kanjeng Nabi dhibi' adhâbu, bâdâ neng Dalail, muqaddimana Dalail. Engko' rè ghu'-lagghu' bhâkal kennal ka tang ommat, sekalipun jhâuna 500 taon perjalanan. Bhâkal ètemmo bi' engko' tang ommat. Ma' bisa Kanjeng Nabi? Ommat engko' ta' kennal ka sèngko', engko' ta' pernah katemmo bân tang ommat. Kèng ommat engko' ètemmo jârèya. Ma' ètemmo Kanjeng Nabi? Sè bânnya' maos shalawat, maka dâina èpatèra' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ engko' ghâmpang kennal. Orèng tarètan mon sang-posang, pas nemmo ka orang dalam, wah, palèng nyaman. Pas orang dalam teppa' ka Kanjeng Nabi, ètop. Palèng dâlem, orèng dâlem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka tarètan, shalawat nariyah èpajhâlân bânnè sakadar rutinan, tetapi bagaimana menjadi amaliyana, mal-amalna kaulâ bân panjhennengngan setiap hari kaangghuy ca-kanca hadar ghellâ'. Hubungan bhâghus, moghâ-moghâ hubungan bhâghus bân Kanjeng Nabi, hubungan bhâghus bân para wali. Kita bhâi tarètan, kateppa'na atokar bân lakè, muslimat atokar bân lakèna, bâlânjhâ ta' kèra lancar. Begitu coy ka rèng lakè, atokar bân rajina, tanèngan ta' kèra lancar. Taka' kopi, ampon ta' èghâbâyyaghi. Mon pas bâ'-abâ'na ta' bhâghus hubungan bân Kanjeng Nabi, tarètan. Lah mèlana shalawat-shalawat panèka, kaulâ ashalawat dâ' remma sè shalawat kita bisa menjalin sampai bisa arezekkèyaghi, membekas dalam jiwa kita, sampai bisa mabhâghus hubungan kita bân Kanjeng Nabi, mabhâghus hubungan kita bân para ghuru, para wali. Amin, Allahumma. Napa kodhu lèbât shalawat? Ta' kodhu. Kèng molaèna shalawat malarat. Ghulâ tarètan è compo' andi' kanca. Ghânèka sala cerrè' nèka nè bibirra mon acaca bân salobâr. Ta' patè èkancaè bân ca-kancana, frustasi kanca kaulâ. Pas akanca tasbih. Marè sobbhu ngamallaghi shalawat. Yâ, sè bânnè shalawat nariyah, èkadhibi'i. Ngala' 1000. Pertamana ra 45 mennit, ra. Tapè samangkèn, alhamdulillah, ra, ta' napa satengnga jam hatam 1000, ra. Ora. Pangèran luar biasa, ra. Kanjeng Nabi luar biasa, ra. Dâ' remma, Ji. Go. Ajunan kan onèng, ra. Napa? Abdhina lambâ' kan cerrè'. Samangkèn lambâ' apa? Sih, ma' ngako lambâ'. Samangkèn ka'dinto, ra, nèka orèng sè bânnya' maca shalawat. Abdhina mon atemmo bân orèng mèskèn, ra, atè pas ngoca', ra, orèng jârèya bherri' pèssè 200 èbu. Ngala' abdhina dompet, ra, aparèng 200 èbu. La, dhila marè aparèng ka'dinto bhunga abdhina, ra. Mon sabbhân, oh, kan ajunan ngaghâli, ra, dâ' remma. Ghânèka bhender, tarètan. Dhila ka compo'. Dhila nyabisa ka kaulâ, neng kasanga tebbel. Set, set, set. Sè kalowar pagghun salembâr. Sala salembâr, ra, duwâ' arè ta' marè kan pèkkèran abdhina. Tapè alhamdulillah, barokana shalawat, ra. Abdhina samangkèn lowang 200 èbu, 250 èbu, 1 juta, 2 juta èkasadhekka ka orèng, bhunga abdhina, ra. Bâdâ jamaah shalawat sè ngaghâli. Ayo. Asadhekka bisa bhunga. Awwal ghânèka cerrè' orèng. Bahkan samangkèn abdhina, ra, dhila marè maos shalawat, abdhina ta' bângal adu'a ka Pangèran. Nèka iman, tarètan. Dâ' remma, Ji. Adu'a, Ji, mon orèng marè maca shalawat pas adu'a mandhi, Ji, bhunten, ra, tako' apa gimana? Ma' tako'. Dhila ètong-bitong, ra, ibâdâ abdhina. Powasa abdhina, bhâjâng abdhina, shalawat abdhina, kabbhi amal bhâghus abdhina. Èbitong bân nè'matta Pangèran sè ta' kaoghâ ka abâ', pas tadâ' sakalè, ra. Kata, padahal ghânèka bânnè santrè. Pas tadâ' sakalè, ra. Dhâddhi abdhina ta' bângal ta' mènta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Coma marè maos shalawat, abdhina mator ka Pangèran, "Sakalangkong Pangèran, ajunan molja ongghu, agung ongghu. Sakalangkong Kanjeng Nabi, ajunan agung ongghu, molja ongghu." Èparèngè ta'zim, mahabbah ka Allah bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokana shalawat. La mèlana, tarètan, ngèrèng kita asholawat ka bingking sajân paongghuwân jemaah nèka sabbhân nèka bâpossa sabbhân. Samangkèn sajân merosot. Kaulâ mator ghellâ' mon sajân sengka, kodhu ongghâ'âghi gas. Kan kaongghâ'ân, ta' kellar maso' tello', bâtekka maso' duwâ', jân atharat. Ta' kellar duwâ', bâtekka sèttong. Dâpa' kèya dhâggi'ân. Jhâ' pas ghun-pagghun, salalu ta' kellar ongghâ pagghun tello', yâ, ta' kalosot oto. Kèng ta' kèra kalosot, tarètan. La mèlana, tarètan, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan asholawat panèka paongghuwân. Bitongan sè ghellâ' kassa' èatorraghi, amallaghi ongghu, bhunten, para ru-ghuru mesthè nyambut kaulâ bân panjhennengngan, napa polè pas nyambut sampè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ngara ghânèka, tarètan, sè bisa dhân kaulâ sombhângaghi, moghâ-moghâ bânnya' manfaatta barokana. Ompama acara nèka ètotopa, ngèrèng, ompama acara nèka èterrossaghi tanya jawab, ngèrèng. Kasokanna panjhennengngan. Dâremma, tanya jawab, ponapa ètotopa? Bâdâ sè atanya tentang sholawat? Totopa nèka, ghi? Ghi pon, nga' nèka saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sombhângaghi. Kurang lebbina nyo'on maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.